On parle de la musique, on en écoute ensemble depuis qu'ils sont tout petits, tous les genres. À l'époque, on allait tous les jours dans une pièce au sous-sol pour écouter des choses nouvelles. Allez, on y va, juste une demi-heure. Tu reconnais ce morceau? Ça ressemble à du Glazunov. Gagné. C'est la 4e symphonie de Glazunov. Il savait reconnaître des répertoires très différents, même des pièces peu connues. Je ne parle pas de Beethoven ou de Brahms. C'est comme ça qu'ils ont acquis leur connaissance musicale. C'était comme ça à la maison quand ils étaient petits. Et aujourd'hui encore, Pavo vient me consulter sur le choix d'une pièce. Je lui demande ce qu'il a en tête. J'aime beaucoup cette pièce de Martinou. Écoute papa, écoute comme c'est beau. Et moi je dis, en effet, je ne la connaissais pas. Mais en réalité, c'est une pièce que j'ai déjà enregistrée. C'est pour dire qu'ils étudient aussi à partir de mes enregistrements. Ils me font écouter un disque, je dis, mais qui dirige? Toi, bien sûr. On a vraiment de bons rapports et ça nous enrichit mutuellement. Musique scandinave, russe, française, allemande. Ça nous fait découvrir toutes sortes de cultures à travers le monde. Comme ça, on ne reste pas cantonné à un seul répertoire. Un jour, on a joué le Credo d'Arvo Pärt. J'étais alors chef principal et j'ai pris l'initiative de diriger cette pièce sans consulter qui que ce soit parmi les autorités politiques. Je l'ai mis à mon programme, c'est tout. On a donc joué cette œuvre très belle, mais d'après un texte biblique. Dès le lendemain, le scandale a éclaté. Toutes les institutions ont réagi, à commencer par le Parti communiste. Pourquoi? Parce que ces gens-là étaient très sectaires et que seul le pouvoir soviétique décidait de ce qui était autorisé. La pensée contemporaine, toutes les musiques nouvelles furent interdites. C'est pour cela qu'en 1980, nous avons décidé de fuir le pays. Arvo Pärt et moi avons quitté l'Estonie à peu près en même temps. Je me souviens, Christian était alors tout petit. Il devait avoir 1 an. Il marchait à peine. Et tous les jours, il entendait du Mozart. Il ne parlait pas encore, mais il entendait dire « Mozart, Mozart ». C'était l'époque où on avait accueilli, ici en Estonie, l'intégrale des 46 symphonies par Karl Böhm et le Philharmonique de Berlin. Quotidiennement, Mozart, Mozart. Un jour, il disparaît dans la pièce d'à côté où se trouvait ma chaîne stéréo. Soudain, j'entends un grand bruit venant de l'enceinte et puis un cri. L'enceinte était très grosse et Christian très petit. Elle était tombée sur sa tête. Alors il arrive dans la cuisine en pleurant et là il crie le seul mot qu'il connaissait. Mozart! Mozart l'avait heurté et c'était le début d'une grande carrière. Diriger, il faut laisser parler ses mains. Ce n'est pas la peine de faire de longs discours aux musiciens. Il faut juste exprimer ce qu'on veut obtenir, mais aussi son enthousiasme, la beauté de la musique, à travers les mains. Il faut être perpétuellement en mouvement avec ses mains, mais aussi avec tout le corps, la gestuelle, le visage, les yeux. Surtout avec les yeux, parce qu'il faut observer tous les musiciens et leur manière de jouer.